K'a ka fɔ mɔgɔw ma a ta yahudu fo ale mɔgɔw ta ka sogoba digamu dɔra nin tɛ kuranɛ t'a ye. Ni ari kiri kuranɛ tɛ, ari kana sigi ni ari ye a ta yahudu e fo ari ta ka sogoba digamu gbɛrɛ la. Ni tɛ silamɛya ta tiɲɛ ye digamura, ni tɛ kuranɛ ta sokwasi ye digamu dɔra kuranɛ ɲɔgɔn gbɛrɛ innakum ngwaloru izan. Ni ka mɔgɔw sɔrɔ bɛ sɔrɔ kɛra silamɛya la, ni ka sigi ni ye misiri ni bɛ silamɛya tɛ yan, ni ka sigi ni ye ari bɛ ari sigilen ye, ni ka sɔrɔ bɛ sɔrɔ kɛra ni kuranɛ ye ka silamɛya sɔkwasi, ari ka sigi ni ari ye. O tuma na iza misiluhum ari bɛ wuruli cɔ. Soncɛ bɛ sonyani kɛra o i ka taa ka taga lafara i tugu bɛ son de maɲumikɛbaga bɛ maɲumila i ka sigi k'a mɛn, i bɛ maɲumikɛbaga le i k'a mɛn i y'a fɔ ina la masa min tɔgɔ la jaamul munafikin heyi e munafikiru ka fɔ baga lo mu fi jahanama jahanamara ima Alahu taala ye jaamul munafikin e munafikiru ka fɔ baga lo mu jahanamara a bɛ fɛ wali kafiri kafiri kun bɛ baga lo mu jahanamara ale la a bɛ fɛ o jahanamara i bɛ amina ca ye. Alahu taala ko alo silamaru a jigira a de waleya ye tuma o tuma nin yɛrɛ ka min kɛ mɔgɔw fɛ hɛn ala yanni ala bɛ an fara ne min mujalasati alul kufuru wal maasi ka sigi ni kafiri ye, kafiri min ye silamɛya jogi, kafiri min y'i kuranna jogi ɛn ani kota dongero ala bɛ an fara k'i b'o ta sigiɲɔgɔnya ma. A ko a jigira ari ma alul silamaru fil qur'ani fi surati lan'am, surati lan'am na ija samitu ayati llahi hala koniha yigfar biya wajtaja biya fala taqudu ma'ahum. A fɔra ari ye ka fɔ ari ye kuranɛ la wa ija ra'ayta lajina yahuduna fi ayatina fa'aridi anhum ata yahudu fi hadisi gairi. Ni ari ka mɔgɔw ye ari sigira k'i sɔpasi kɛ ni kuranɛ ye k'i silamɛya dɔgɔya k'i mɔkɛ silamɛya ma kana sigi ni ari ye ko ari k'a mɛn. A ko ala sira ni ari ka sigi ni ari ye o tuma nara ari kɛra ari si ye. Ala an kisi o ma. Suma wa zakara wa id alhaidin wolo ko ale sogobabagaru ala ka ŋuna min kɔngɔmala min bila ari kan ala ka o fɔ an ye wa man radiya bihawdihim ani mɔgɔ min tugu sɔnna ale sogobabagaru ta baara in ma ka sigi ni ari ye. Wula la ko inna la jamilu munafikin ko ala bɛ silama munafikiru ala muwari kafubaga ye wal kafirin ani kafiru fi jahanama jami'an ala y'a biyɛ kafu jahanama ra i k'a mɛn. Walahi sayajma'u almunafikina wal kafirin alhaidin miri sogoba i k'a mɛn sogoba koma kolon k'a fɔ diina ma kuma kolon k'a fɔ diina a ko kolon fɔ bagaya siya hali dɔw yɛrɛ ka na ko ayi ko ma dɔ ya ko ɛ ko ɛ ko ala kelen don nin o ka taa diina fɔ ka na ko ɛ ko c'est même Dieu là, même Dieu là ɔhɔn ayi Abidjan kelen tɛ dɛ bonugu kan kina wori bɔ minnu wale wori bɔ bonugu sira la le ka na kɔrɔkɔ kan kina ari bɔ mile arabo ar tasira lo kana basamu kar kina arabo mile arabo je ko le et puis bien ya tadina ala ka mi ta ka mi ye ati se ka keli keli so paskano. Ko i ka foyi bɛ kɛ i taga Ala, i taga fɛ Ala kelen don. Non, a ko a ye kɛɲɛ misɛn, a ye kɛ ten de. I bɛ amana ca ye. Ala ko wolo la jɔn ɲɔgɔn dɔ ta Alaji munafiki ni kafiri de bɛ mɔgɔ dɔw ye ya taara basu o de b'ana kɔnɔ kɛ ni bikum aribana masuka koru kɔnɔ bikum aribana masuka koru kɔnɔ ni ari ye fɛn ka na fatiw ni yira ka kɛ ni lakum alori ye o min na la yira ka bɔ a la k'alu arifɔri kɛ alam nakum yala n'olu ma kɛ makum yala n'olu ma kɛ yala amari jɛma wa. Ni nin tugu ka kɛ lili kafiri cɛni kafiri ye kalu ale munafiki fɔri kɛ alam nastawiji yala alu ma kuliya kɛ aleikum a ma lafa alu la ka kuliya kɛ arima wa namunawukum yala amari kumani wa minali mumini amari kumani wa minali kaba mumini ma fala maa min tɔgɔ la yakum ala ye na kiti tigɛ kɛ bɛyinakum alo ni ɲɔgɔn cɛ yo maliki yamati arikiyama lalora wala yaji alala fɛsɛ Alahu taala ti kɛri kɛ sabila e baba sira dɔ lele kafiri ye Ala ti kɛri kɛ sabila walayi Ala ti sira di o cɛ ni kafiri ma k'ala mun y'u kan cɛ ni kafiri la i k'a mɛn a ko mɔgɔ lo mɔgɔ minnu bɛ kɔrɔ kɛra tuma o tuma silamɛya jugu o bɛ k'olu kɔnɔna masuka lo kɔnɔna ni silamɛri ye ka masuka kɔnɔ ni silamɛya ye yantazuruna bikum dawayi masuka koru yani ma yaturu bi zaman jamana i nani fɛn min ye a ye muru masuka miiri kan asida miiri kan wolu wolu jateniyari ye mɛ a fikiri lo a ko nin yɛrɛ ka sɔrɔ ari fɛ ari y'a fɔ mumunu ye an n'olu ni alolo an bɛ ari diina lo ka cɔ faatuna min ma ganimutum ari y'an sɔrɔ fɛn min ari k'a sɔrɔ kɛlɛ nafolo a dɔ di a ma wa in kana lil kafirina nasib ni kafiriw ka yira sɔrɔ don dɔw la dɔw sɔrɔ walima ni ari ka kɔrɔ yira silamaru kan kalu alam nastawi aleikum yala an n'olu ma alolu gbiliya wa a ma kpaarira k'ari gbiliya alo kafiriw k'ari dɛmɛ silamaru ma o tuma na don ala y'an dagamuta fɛn min ari k'a sɔrɔ ari y'an ta di a ma ala ko wolora falahu yakum beinakum yawmal kiyama ko Alahu taala ye na kiti tigɛ a ni ɲɔgɔn cɛ fayadilu al hakili janna ala ye tiɲɛtigi don arijana la wayadilu al hawli nara ka tasumatigi don tasuma la ala y'an kisi a ma walan yaj'ala Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila Alahu taala ma sira kɛ kafiri ye ko a se silamɛya mumin na ala ko ten ala k'a fɔ n y'a fɔ ten walan yaj'ala Allahu sabila lil kafirina alal mu'minin hojjatu dalili aw galabatu fi duniya walima kuliya duniya la walahira walima lahara ala ma o bila kafiriw k'a fɔ kafiri si silamɛra ala ma o bila i k'a ye wa fi dalilu ala adami saati mulikul kafiri li muslim i m'a ye i m'a ye a ko dalilu biyara kafiri ta masaya bariya kafiri masaya ɲa bariya ma silama kan ni ala ka masaya di kafiri cɛ ma ɔhɔn silama bɛ fɛn min kɛra a ma diya ye o de bɛ ala taale ye. Silama ye fɛn min kɛ, sari bɛ Ala ta ale ye, sun bɛ Ala ta ale ye, silamɛya jɛsi bɛ Ala ta. N'i ka o di silamɛya jugu ma, o ɛn, ale jugu bɛ silamɛya ye. Est ce que a ye sira to de haya ka min fɔ, o de ta. Nka kɔlɔsili bɛ yen, i m'a ye, a ko fa yubawu aleyi in istaraw wa yafusaw nikahu in tajawaja muslima. O ye ko wɛrɛ ye, i m'a ye, a ti bɛn, a ti bɛn kafiri ka kafiri silama mara kafiri kɔrɔ. Ɛn, wali e silamɛya ti yan na, o a y'i bɔ silamɛya la de pewu. I k'a mɛn, o kɔnɔ sa, an k'i kɔrɔsi, i m'a ye, ala ye kuranɛ gbɛlɛ dɛ. Wala yajala lahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Haya in kɔrɔsi, Ala ma sira di kafiri ma ko a si ye silamara. Duniya kunna tɛ, diina kunna ko ma lo. I k'a faamu, duniya kunna tɛ. N'o tɛ, o boxeur fila kana lɔ ko a fɛngɛ ko Mikiri Muhamad, ko ale bɔra Maroc, min tugu kiri ko Kofi, ko a bɔra Togo. Ɛn, silamɛya min tɔgɔ kira nɔra, ile jusu taga lɔ, ale ta gagné lo kan, surtout ni ale kana lɔ ka fɔ a tɛ karan. E k'a mɛn, ɔhɔn, ile y'i sigi ko min Ala ko wala yaj'al kafirina alal mu'minina sabila, ko y'o haya jugé o dugu. Non, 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 o bɛ kɛrɛkɛrɛ minnu kan, ah, duniya tɛ wa? Duniya lo, o bɛ kɛrɛkɛrɛ duniya lo kan. I y'a faamuya, o ni karamɔgɔ cɛ dɔw kana ko balon ta ko kafiri bɛ wɛrɛ ko min bɛ fɛrɛ taga sigi wala yaj'al mu'minina alal kafirina. Est ce que i wuridi gansan lo kɛ, a ti minɛ, o tɛ. Et puis i ma fɛn haya laban fɛlɛ, wala yaj'al mu'minin. هل هذا الرجل المسلم هذا، هل هو مؤمن حقا؟ Yala cɛ min yɛrɛ jate silama k'e ta mumuni jate lo, ele ka silama délégué y'a kan na, a ka Ala tɔgɔ kɔrɔ kiri, est ce que mumuni jate lo? Mais Ala ya hayan kɔnɔ, a ko mumuni lamaniya baga jate tigi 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 tigi, Ala t'a to kafiri siyara. E do ka lamaniya tɔgɔ la yɛrɛ, lamaniya do tɛ yɛrɛ. A ye ɲu ka e bɛ ka e bugɔ fo ka e d'a ti. E y'a mɛn, n'i y'a fɛ ka haya in faamu, Ala ko wala tahinu wala tahzanu wa antum li alawna in kuntum mu'minin, wa antum li alawna in kuntum mu'minin, wa antum li alawna in kuntum mu'minin, in kuntum mu'minin, in kuntum mu'minin. Wala tahinu, silamɛya ɲar bɛ cɛrɛ kɛra silamɛya ko kunna, a kana lagafu, arrière kana to ka nimisa fiyewu ni silamɛya kɛlɛ lo. Wala mun ka sa aloru dɛ o la aloru bɛ dunuya bagari ye o. In kuntum mu'minin. N'a bɛ lamaniya bagari le ye wala. In kuntum mu'minin. Ala tɛ aloru y'a dɛsɛ o. In kuntum mu'minin. N'a bɛ silamɛ le ye. In kuntum mu'minin. Ala t'a to kafiri ya se aloru la o. In kuntum mu'minin. N'a bɛ mumini le ye o. In kuntum mu'minin. De limaniya lo bɛ fɛrɛ ni baden bɛ kɛrɛ min kɛra silamɛya kɛrɛ lo, n ko an dunuya o ka o, an k'o to yen, hɔn, an k'o to yen. E ka taa lɔ e ko i bɛ kɛra candidat ye ko je suis musulman, silamɛya kɔsɔn n bɛ candidat ye, ko Ala ko wala yaj'al li kafirina, i bɛ candidat bi ko an bɛ misiri lɔ, e ka mun kɛ? E ka mun di a ma? E ka mun kɛ Ala ye? I den de ta kana o la i kunna fiyewu. I ne karamɔgɔ cɛ bɛ tugu fɛ o jikiri kɛlɛ bɛ yɛrɛ sigɛrɛ ale. A fɔra tugun kira bolo: inna dina yalu wala yola ale. Inna dina, a m'a fɔ inna muslima walima inna mumina. Ɔhɔn, a ko inna dina yalu wala yola ale. Dina ye kɔrɔta, foyi ti kɔrɔta a kan. O la dina tonge a mumunu, ale ye kɔrɔta, fɛn wɛrɛ ti kɔrɔta ale kan. N'i ka silamɛya tɔgɔ la yɛrɛ la k'a sɔrɔ i tɛ mumuni ye, i bɛ an ɲa firisira le, nɔgɔsi le bɛ ye. I ka taga se bin min ma, ka taga se cɛ min ma, a delege min b'i kan na, i y'o couleur ta pour que i ya kɛ a dɔw ye, o tɛ wa? Ahan, mais fo ta silamɛya bɛ ten de. O la sa, Ala bɛ min ɲini an fɛ, minnu bɛɛ mumuniya ye silamɛya yɛrɛ, walayi suma talayi, ni ne bɛɛ ya ko kɛra silamɛya jate jate lo kama. E n'o tɛ, i ɲɛ bɛ an na ta, silamɛw bɛ kɛra dɛ. Silamɛw la bɛ kisi lɔgɔ waati min na, ni arijugu bɛ sen kan. Ɔhɔn, mais nin ya tuma ka se a yira o tɛ yan, silamɛya bɛ sagan kan. Hali ka miiri ni an y'a lɛ ka koro bana se ni ka batuwari ni koro magabaga fo ni fɛn ni ye ka mɔgɔ misi kunna, saga kunna, ɲɔgɔnma kunna, n'i ka taga dɔw tuguni ye a taa waati sisɛ kunna, kami kunna, i k'a ye silamɛya le ye kɔrɔta dɛ, foyi tɛ kɔrɔta a san na. Ala alimaniya diya n baden silamɛru, an y'an kiri k'an yiri bila, an bɛ tafsirul Kuran tamisiyɔn la télévision Albayan na. Hali bi Ala ma bangira y'a faamuya. Ala ko di tugun: inal munafikina yaduna la wa huwa hadihum wa ya kamu ila salati kamu kusala yurauna na wala yazkuruna la ila kalila wala yazkuruna la ila kalila mujabjabina baina zalika la ilaha ula wala ilaha ula wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila wa man yudlilillahu falan tajida lahu sabila falan tajida lahu sabila falan tajida lahu sabila innal munafiqina. Summa zakara awalahum. Ala na kuma sisan munafigiw ta liɛ la han a saniya lela jugu, lela jugu, munafigi lela jugu min bɛ munafigi ya, munafigi ma ye dɛ. Ee kutubu munafigi a fɛrɛ a dusu gbannen don kɔrɔ, mais i t'i a lɔ a ɲa kan abadan. A dan b'i koba bi fɔ a da ti trompe la kelen k'a koma y'a lɔ a tɛ a fɛ o man ye a si o bira pour que a ye wasa ma a ko di. Innal munafiqina barika cɛ ni munafigi yɛrɛ yukhadi'una wari b'an janfa lo kɛ ala ala la wa o wa ale la Alahu taala min ye khadi'uhum ale la Alahu taala min ye khadi'uhum a muwari sarabaga ye ari janfari ma. Ala muwari sarabaga ye ari janfari ma. Ala tɛ janfa tɛ n ye la mais e ka jan la ka i fún a kɔ ka jan la ka i fún a kɔ. Ala y'a to ne yɛrɛ le sɔn kɔ tɔ jan la ni kɔ e sɔn kɔ janfa y'i ɲa tugun i na i sen bilara kpaw a y'i sen kari ala wa. Wa idha kamu tuma o tuma ni munafiri ka wuri ka lɔ ila salati k'i t'a sari ma ni kamu ari lɔ ko kusala ala fari faga ten o kamu kusala. Alila fari faga ten nɔ. Kamu sala. Alila fari faga ten nɔ yura o. Ali yira di kɛ ni anasa mɔgɔw la wala yazikuru o ti ko fɔ de kɛ ala Alahu taala la ila zikira n b'a fɔ ko fɔ le Kalila. Min kɛra dɔgɔya fɛn ye. Ila zikira kalila. A tɛ ala ko fɔ ila zikira ko fɔ le la. Kalila. Ko fɔ de ka dɔgɔ o. Ila zikira kalila. A bɛ misiri la jusu bɛ a so kɔnɔ. Ila zikira kalila. N'an bɛ sara lɔ n bɛ ka lɔ ko gbɔjɔ. Ila zikira Sɛmɛtɛ an tɛ. kalila. Hali o ma sɛmɛtɛ ya o. Ila zikira Hali o ko y'a ma ɲi. kalila. Hali o ko ma ɲi bi o. Ila zikira A sujudu ma ɲi. kalila. A kana ko ma ɲi de. Ila zikira Farifaga tɛ yen. kalila. Farifaga tɛ yen. Limami lɔnni bɛ karamɔgɔ a bɛ sara lɔnni bɛ a kɔ karamɔgɔ ka di a ye a kan sama ya karamɔgɔ k'i a mako tɛ farifaga yɛrɛ ka kɛ komi mɔgɔ min dɔgɔkɛra le ka sɔrɔ kɔ in na sari sari courage tɛ a la. A ko di yɛlɛma yɛlɛma bagaru a ye taga yan ka taga yan a ye taga yan fan kelen tɛ a fɛ. Zalika. Ale janfa ni nafigiya ni silamɛya tiɲɛ a tɛ ilaha a tɛ ni mɔgɔ min ye a yɛrɛ tɛ. Ilaha ula. A tɛ fan kelen fɛ la ilaha ulayi wala ilaha ulayi sati ni mɔgɔ mɔgɔ ló mú yé ní Alahu taala ka mɔgɔ mɔgɔ feere falan tɛ jida fɛsɛ i tɛna sɔrɔ o de kɛ. Sabila lawa. Ala ka mɔgɔ min feere falan tɛ jida fɛsɛ i tɛna sɔrɔ o de kɛ. Sabila lawa. Walayi ɲaani sira la. Sabila lawa. Walayi hɛrɛ sira la. Sabila lawa. Ko ɲuman sira la. Sabila lawa. I b'a minɛ san ye baden silamaru ala bɛ kuma na ni an ye ala ko di a ko munafiki fɛrɛ ari janfarikɛ yuhadiuna la bi ziyari ni imani ari limaniya bange wa ifa'il kufur ka kafiriya dogo wa wahadihum yani ala mujazihim alahu da'im ala mu ari sarabaga ye ari janfa ma bi an yera lahum yawmal qiyama ari kema lon ka sie ala na nɔrɔ bange ni an biye wurula ta kaburuwa an na tagama ka taga sirati tigɛ ala ye muni kɛ an ye muminiru an wuri ni nɔrɔ ye lumière ala y'o dɔ di ale munafiki tugu ma lumière bi ari biye fɛ an biye bɛ tagara yamusuna bɛ ala sirati a tagama nɔrɔ ye sirati kan kama yuti lil muminin namsi ala ye nɔrɔ di muminin ma feyida madɔ bi ɲari kana tɛmɛ n'i y'a ye ka se sirati kunna tufiya nuruhum munafiki nɔrɔ ye dufa wabakiya nurul munafiki muminin muminin ta nɔrɔ le to fayinadunahum munafiki to tiwira a nɔrɔ dufalen kɔ k'i muminin kiri an badennu ɲango silamaru ee unzuruna ariyanuru kɔnɔ nagita bisi ariyanuru kɔnɔ ni ari k'an kɔnɔ an taama n'a fɔ ye habari jawabu bɛ yen sariti dɔ dugun biya kɔnɔ i y'a fɔ unzuruna ariyan kɔnɔ ni alori k'an lori kɔnɔ an taama tɛ ariyan kɔnɔ ni alori k'an lori kɔnɔ an taama tɛ. Pour que an nɔrɔ du fara an taamana kɛ an ta nɔrɔ la i kɔrɔ ye kila fori kɛra ari ye arasagi wara akum aso ko ka taga dunya da falta miso ata ɲini kɛ nura aso ko ka taga dunya da o ata lumɛri ɲini o a bɛɛ b'o ɲɔgɔn sɔsɔ o la. Ee Ala cɛ b'a lɔ a bɛ wolo la fa dulu ba bi suumi karinga kala munafiki minnu minnu tɛ o. Kolotigi ka bɔ o ka munafiki to jahanama la o ka mumini to mumini la ka wolo to arijana kɔnɔ nɔ. Ee kɔngbɔra ari nisɔndiya silamɛ ari nisɔndiya ari waso ni silamɛya ye ari ɲagaɲaga ni silamɛya ye ari courage sɔrɔ ni silamɛya ye et puis wagati jan tɛ walahi wagati jan tɛ silamɛru an kelen kelen biyɛ k'an taga yɔrɔ jan na dɛ biso kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔ dɔw ye ni ne ka sigi n ko ka miiri mɔgɔ min ma lon min n'a n'olu taga don kalan na a b'i bolo tigɛ sɛbɛn ka bisimila ikira sɛbɛn bolo la an y'a fɔ denmisɛnnin CP lamina a taga tɔgɔ sɛbɛn walima jardin jamakuru miiri to na o la ni an k'a ɲɛ firita k'a fɛrɛ ya k'a fɛrɛ ko k'a kini bolo numan bolo min tagara ni mɔgɔ 100 100 biyɛra peut-être mɔgɔ 7 lu bɛ yen o ye mɔgɔ 10 hari kelen kelen bɛ hari taga miiri k'a fɛrɛ kurasini na o kana bɔ o la an kana don kamalenya hari kamalenya kɛ wagati hari ni miiri bɛ yen siyaman tagara kana don cɛbayara ɛɛ siyaman tagara ka taga siye bi min an bi ala ta lajoli tora yala togoyabaga n'i ɲininka kamu jɔrɔlen mo bakiya minnu tora mɛ o mɔre kan walayi mo fɛ ne mo. Bakiya memoreka. Imam Ali jɔrɔlen mo. Bakiya memoreka. Isi tora jɔrɔlen mo. Bakiya memoreka. Kame ari y'a laɲini a fɔra ari y'a sɔkɔ o kiti ka kɛ ten de o la kuma in kɔnɔ n baden silamɛ a bɛ sariko de fɔra ta dɛ ija kamu la salatu kamu kusala mutasakilin duniya mɔgɔro hali fɛrɛ ee ni sari waati ka se ta limami na ka na lɔgolo kan ni dɔ biri sigini bɛɛ fo duga dɔ de sisan la a ye wuli k'i ɲanga ɲanga k'i na saribaga bɛ nin ye i nana sinɔgɔ duga le walima i nana den duga potolo kan o kana o ti safu joona ta min potolo duga ɲini ka taga da a kan ka den k'i sigi ɛn limami na lɔ ni ne biri bɛɛ sigi dugara mutasakilun kuliya mɔgɔw lo farifaga tɛ nin no u mana sari yɛrɛ limami nabɔ tuma o tuma nin a yɛrɛ lɔn bɛ k'a fɛrɛ a kala haza rizalu kawamun kawamun wo bagababar bi adai faridatillah ni Allahu taala farila ta di ye silamɛro Ala an kɛ silamɛ bɛrɛ ye i k'a mɛn a ko ale mɔgɔ nin sa la yuriduna biya wajila a ti laɲini kɛnɛya sariya lara فإن رآه أحد صلوا وإن لا انصرفوا ni arika mɔgɔ dɔ ye arisari in ra i k'a ye wa in ra'ahum ahadun ni arika mɔgɔ dɔ k'ari ye ko a bɛ arisari ni mɔgɔ ma ari a ti sari an taga ɲɔgɔn bɛ duga min yɛrɛ ta alayi an taga se sari wagati se. Mɔgɔ dɔ ye wuli ka lɔ, an sigira waati min na, lɛri 3 o. Dɔ bɛ yan, ma don jasara. Bon, a siginin bɛ, a ye pan ka wuli ka lɔ, ou bien a caman bɛ yen, sarike cayara, dɔw yɛrɛ bɛ yen, a bɛ bɔra, a ma sarike minɛ. Ayi, an tɛ ɲɔgɔn lɔ wa? An ɲɔgɔn lɔ kɛ. A tigi pan ka lɔ ee, n'i y'a pantalon ye quoi, n b'a fɔ pantalon sarali ma ɲi dɛ, mais o mɔgɔ tɛ. I k'a ye li'annahum la yazkuruna ila takbira wa taslim. Ɔ mɔgɔ dun min fɔ kelen wele, e m'a ye ko a ti foyi fɔ, a ye fɛn min fɔ sari kɔnɔ kelen ye takbir wa taslim, surtout takbir akili takbir l'ihram. Ɔ mana fɔ mɔgɔ ye tuma tuma, silamaro an misiri de fɛrɛ limami ta sari wele, takbir, an y'o mɛn. Ni sari welebaga, sari laminɛbaga, an y'o mɛn, mais jama tɔ bɛ mun fɔra? I ti foyi mɛn. N y'a fɔ a ye bi, limami t'a tɛ le wasa, limami kama Alahu akubar, i y'a fɔ Alahu akubar, a ko sami Alahu liman hamida, i ko rabbana walakal hamdu. N'o tɛ, i kan fila de y'a min yɛrɛ fɛ nin, an ka fɔ an don sari la i kɔnɔ Alahu akubar bi y'a kan bɔ o la. Limami kama Alahu akubar, ɛ taa rukun na, a y'a kunu le k'a fɔ, i ti y'a mɛn. A kana ban tugun, limamu kama salamu alaikum, a bɛ wari sigɛra, assalamu alaikum, assalamu alaikum, wuli kuma sera. Ala y'an ɲuman bɔ hali bisa, Ala alimaniya di an ma, sari k'a minɛ bolo fila, Ala ma o kɛra an ye. An y'a ɲini Alahu taala fɛ hali birisa kalimaniya kura kura di an ma, ni an se ka an sari kɛ a lɛri la k'a kɛ ni limamu ye, hali biri Ala ma o kɛra an ye. N baden silamaru, alihamudulilayi rabil alamin. Alahu taala a ka min fɔ an ye tugun, wele ta sadaka Allahu liazim wa balanga rasulu kari ananu. على ذلك من الشاهدين. Albayanu, albayanu. شافيان كلاهما. Nima albayanu. بيانكم نعم البيان بيانكم نعم البيان بيانكم. Ala baraka. البيان والبيان. شافيان كلاهما. البيان. والبيان شافيان كلاهما. نعم البيان. بيانكم نعم البيان بيانكم نعم البيان بيانكم. اللهم صل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Sinangoudougoou, le village des alliés. C'est mon allié donc. Lɔkuru yɛrɛ sabu ko o kɛ kadu la ten dɛ, i lɔ ko ɛ sunkalo la e tɛ bara jukɔrɔ wa? Oh, c'est à cause de ça je vais prendre 500 là. Ou bien a to e ye duwawu kɛ en même temps. Non, ye, n tɛ sɔn, n ta wari don fɛ. A to e mana duwawu kɛ. N ta wari don fɛ sa, ɔ. E bɛ sanfɛ yɔrɔ fila cogo di? Mun de bɛ yen? Ka k'aw ɲininka, a bɛ se kuma sɔrɔ man ko la wa? E ka kɔrɔ de nin na. A ma sɛbɛn la dɛ. O ɲɛ ka jɛ. Odieneka et Senoufo, deux alliés toujours ensemble mais jamais d'accord. Suivez leurs aventures durant tout ce mois de Ramadan sur la télévision Al Bayan. يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان هليك. Nous sommes dans cette émission spéciale, la pépinière du paradis, Ramadan 1444 Hégire. Pépinière du paradis de ce jour voit en compétition trois établissements confessionnels islamiques. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر. الله أكبر الله أكبر. Avec le nombre d'écart entre les équipes, Alhamdoulilah Rabbil Alamin, je pense que la relève est assurée. Et félicitations à tous les enfants, vous n'avez pas démérité. يا رمضان رمضان كريم. Télévision Al Bayan, la chaîne de l'islam éternel pour l'éternité. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalam ala rasulillah. Radio Télévision Albayan lajɛbagaw, juma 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 kutu min bɛ taa juma misiri la, alhamdulillah, hali bi an bɛ Korogo mara kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛn bolo ma kin min tɔgɔ ye ko CNPS Khalid Misiri, min ye alimamiya kalifalen don imam ma Kone Abdurahaman ma, Poro Kozim ɲɛmaa kalifalen don ale de ma, wala Poro ɲɛmaaya Kozim ɲɛmaa kalifalen don ale de ma. Ale bɛna juma kutuba kɛ nin juma don na ale yɛrɛ ka misiri la, n'o ye Khalid Misiri CNPS kɔnɔna na ye. A ka kutuba kɔnɔna na, k'a bɛna Ala tanu ka Ala barikada. Mun kosɔn Radio Télévision Albayan nana yan? Silamɛw k'u timinandiya walasa nafolo ko min fɔra, silamɛw bɛ se k'u seko n'u damayira kɛ. Radio Albayan ni Télévision Albayan dɛmɛna k'a yira k'a fɔ ko Albayan ni musakaw ka ca. An bɛna jɛ ka don misiri kɔnɔna na, min ye Khalid Misiri, i n'a fɔ k'aw ɲɛ b'a la n kɔfɛ cogoya an minnu na imam Kone Abdurahman na sama bɛna don kutuba kɔnɔna na. An kɔni bɛ taa misiri la fɔlɔ ka taa labɛn labɛnko ɲuman na. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔna na ka taa Sheikh imam ka juma kutuba ta, inshallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله وعلى اله واصحابه ومن سار بنهجه الى يوم التناد، يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. يقول الله سبحانه وتعالى عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول الله سبحانه وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. التقوى وصية الله للأولين والآخرين من عباده، هي تقوى الله سبحانه وتعالى. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. وهي أيضا وصية رسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم لأمته. فعن أبي أمامة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في حجة الوداع فقال: اتقوا الله ربكم وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم وأطيعوا ذا أمركم تدخلوا جنة ربكم. وفقني الله لما يحب ويرضى. الحمد لله رب العالمين. تند دفني برقة دفني أبي مسبني مسبمي أكا أنك سلمانيه مسبمي أكا أنك حكلتويه. An bɛ Alahu taala tanu ka la o kan nɛɛmaw la belebeleba, o de bɛ silamɛya ye. An bɛ Alahu taala dali ka an dunbɛ silamɛya kan, Alahu taala m'o kɛla anw ye. Tanu kɔfɛ, an bɛ dɛmɛ ɲini Alahu taala fɛ. Masa nin ye anw dɛmɛbaga ye, ni masa min ka jɔn dɛmɛ, i y'a lɔn k'a fɔ gilekibɔ t'i ma, i y'a lɔn k'a fɔ wɔsi t'i ma. An bɛ Ala dali ka Ala kɛ ka anw dɛmɛ an ya kɛwalew bɛɛ la, Ala m'o kɛla anw ye. An bɛ yafa ɲini Alahu taala fɛ. Masaba ni hinɛ masa le, yafa masa le, ka Ala kɛ ka yafa ma, Ala m'o kɛla anw ye. An bɛ tanga ɲini masa nin fɛ ka bɔ an ya ɲiɲa tɔɔrɔna ko bɛɛ lajɛlen ma, ani baara jugu mun anw b'a kɛ n'a ma kɛ ni daban kama ye, ka anw tanga ka bɔ a bɛɛ lajɛlen ma. Ala m'o kɛla anw ye. Masaba ni n'a ka jɔnni min kanda, filibagatɔ o tigi la dɛ. Ni jɔnni min fana filila fana, a ye ɲin sago fɛ, a ye diɲɛ ko fɛ, i y'a lɔn k'a fɔ Alahu Taala tɛna k'a b'i kanda dɛ. Ele yɛrɛ ye kanda ɲini fɔlɔ, Alahu Taala bɛ sɔrɔ k'i kanda. Ala tɛ tɔɔrɔ lase jɔnni ma. Jɔnni yɛrɛ bolo nɔ, i ya baara kɛ nɔ, i ya kɛwale, o de b'i kan. I ma a y'i dusukun ja komi fara k'a dilan i ya baara kɛwalew kan, i ya Ala sɔsɔwalew kan, walima a y'i dusukun yɛrɛ fana magaya tuguni, i bɛ magaya min lɔ komi i n'a fɔ kiraba ta ɲɔgɔnna, sallallahu alayhi wa sallam, ka bɛn ni Alahu Taala ya yamaruya labatoli ye. An bɛ Alahu Taala dali, Ala kana anw fili. O kɔfɛ, an bɛ seereya k'a fɔ tigi si tɛ yen fo masaba nin. Ale kelen de batoli bɛ anw nafa, a kelen de batoli conséquence t'a la kɔfɛ, a kelen batoli tɔnɔ b'o o la. A batobaliya jalaki b'a la dɛ, a batobaliya tɔɔrɔ b'a a la. An bɛ Alahu Taala dali ka an sabati Ala kilimagajɛya kan, Ala m'o kɛlanw ye. O kɔfɛ, ka seereya an y'a nabi ɲuman kan, Muhammad, ale min ye huwa afdalul khalq wa ashraful khalq wa ahabbul khalq ila Allah, Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, danfɛn bɛɛ lajɛlen ya fisamandi, ale min ka fisan danfɛn bɛɛ lajɛlen ye, ka daminɛ duɲɛ daminɛ fo ka taga se a laban ma. O cɛba nin, an bɛ nɛɛma ɲini kɛ ale kan. O nɛɛma ɲini nin, a hɛrɛ bɛ sekɔ anw ni ma. Sɔli kɛ ni cɛ nin kan, jurumu yafa bɛ a la anw ye, k'an jurumu yafa, Ala m'o kɛ anw ye. Sɔli kɛ ni a kan, a bɛ kɛ k'an haminakow dilan, ka kɛ k'an haminakow dilan, Ala m'o kɛ anw ye. Sɔli kɛ ni ka a kan, a bɛ kɛ tuguni ka an don Ala ka hinɛ kɔnɔ, ka an sabati Ala ka hinɛ kɔnɔ, Ala m'o kɛ ye. O kɔfɛ tuguni, ka nɛɛma ɲini kɛ a y'a bolominɛ ɲɔgɔnw, a y'a jɛɲɔgɔnw minnu ko o ɲinkun di, a n'o ya nafolo, a n'o ya denbaya, a n'o ya fɛn bɛɛ lajɛlen k'a di diinɛ nin ma, n'o ye a ya sabaw ye. O belebeleba dɔ ye jɔn ye? Abubakar Siddiq. O dɔ wɛrɛ ye jɔn ye? Umarul Faruk. O dɔ wɛrɛ ye jɔn ye? Usman bun Affan. O dɔ wɛrɛ ye jɔn ye? Ali bun Abi Talib. N'o cɛ baba ninnu, kira ko n'u le ye ale nɔnabilaw ye, n'ale tɛ yen, an bɛ se ka dabada ta minnu bolo, o de bɛ n'u ye. Ani mɔgɔ o mɔgɔ n'o kɛra kira ye wagati la ka limaniya ma sabaw la, ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na, Alahu Taala m'o kɛla anw ye. An bɛ Alahu Taala dali, Ala kana juguya bila an dusukun na ka ɲɛsin nugu ma. Ala yafala minnu ma ka ban, masaba ni a ko ye arijinɛ don latigɛ ka ban, ni cɛ naani min fɔla ka sɔrɔ u ma sa, a yira ko bɛ don arijinɛ kɔnɔ. An bɛ Alahu Taala dali, Ala kana o kɔnɔna sigi an dusukun na, Ala kana jiniya nata bila an dusukun na ka anw bila nugu la. N'o kɛla, n'i ma farati, n'i ma tuubi, i ta bɛ kɛ perdu ye dɛ. Ala ka an kisi ka bɔ o ma. O kɔfɛ, mɔgɔ mɔgɔ tugula o senna nɔ na fo ka taga se alikiyama lu ma, ka an sabati o jamakulu cɛla, Alahu Taala m'o kɛla anw ye. Fa ya ibadallah, Ala ka jɔn, usikum wa bi nafsi bi taqwa azza wa jalla. N bɛ n yɛrɛ kuma, n bɛ aw ma, an ye siran Alahu Taala ɲɛ, Ala min bɛ an wele la. Aw minnu ko aw lala Alahu Taala la, aw minnu ko a tɛ kɔmɔ sɔn tuguni, aw minnu ko a tɛ fila fara Ala kan tuguni, aw minnu ko aw tɛ jinɛ labato tuguni, aw minnu ko a tɛ dugulasi labato tuguni, aw minnu ko an bɛ laada to yen, laada min n'a ni Ala kumakan bɛ ɲɔgɔn fɔnkɔɲɔgɔnya ka tugu Ala kɔ, Ala bɛ aw le wele la. Aw sɔnna Ala ka yamaruya ma ko a b'a labato, ka sɔn kira ya yamaruya ma, Ala bɛ aw le wele la. A b'aw wele la cogo di? Ko a ye siran Alahu Taala ɲɛ, a ye siran Alahu Taala ɲɛ, Ala ɲɛ siranya hakika yɛrɛ la, Ala ye siranya cɛntigi yɛrɛ la. Adamaden, n'i siranna Alahu Taala ɲɛ, i ya koɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ i bolo diɲɛ na komi alikiyama. Ka Ala ɲɛ siran dumɛn d'a ma, Ala m'o kɛla ye. Ko n'i siranna Alahu Taala ɲɛ, i kana to saya b'i sɔrɔ. F'i kɛ yɛrɛ kolobaga ye ka ɲɛsin Alahu Taala ma, i ka yɛrɛ majigibaga ye, k'i yɛrɛ dɔgɔya Alahu Taala ye, ka sɔn Alahu Taala ya yamaruya bɛɛ lajɛlen ma. O b'an bolo cogo min na diɲɛ kɔnɔ, i ya jɔn bɛ cogo min na a ya matigi bolo diɲɛ kɔnɔ, an bɛɛ k'o lɔn. Apprenti bɛ cogo min na a y'a patron bolo diɲɛ kɔnɔ cogo min na baaradaw la, an bɛɛ k'o lɔn. Ni apprenti dɔw tɛ kuma, a ye patron dɔw labato, o bɛ cogoya min na dɛ, Ala fana bɛ ten de dɛ. I kan k'i yɛrɛ suru Ala ye, k'i majigi Ala ye, k'i ya dɔgɔyama yira Ala kɔrɔ. N'o kɛra, Alahu Taala bɛ hinɛ i la, k'i kana to saya b'i sɔrɔ f'i ye kolo Ala ye. Ka an kolo Alahu Taala ye, Ala m'o kɛla anw ye. Sinon ni saya k'i sɔrɔ i ma kolo Ala ye, i jo tɛ saya la dɛ, sekɔyɔrɔ tɛ yen dɛ. Nimisa bɛna i sɔrɔ, i ye nimisa n ka dɔ kɛ, mɛ a baraji ye ta, n bɛ fɛ ka dɔ fara a kan. Ala y'an ta k'o ye, mɛ ka nimisa n bɛ segin ka na dɔ kɛ, o kuma banna. Ni saya nana ka ban, tubi bonda datugu la. An bɛ Alahu Taala daji ka limaniya dumɛn d'a ma, Ala m'o kɛla anw ye. Ala bɛ an welela tuguni, an minnu ko an lala Alahu Taala la, an minnu ko an sɔnna kira ko nin ma, an minnu ko an sɔnna Ala ka yamaruya kɛli ma. Ala ko an ye siran Alahu Taala ɲɛ, k'an ye tila ka kumakan bɛrɛbɛrɛ fɔ, kumakan ɲɛnɛma fɔ, ka miiriya ɲɛnɛma ta k'o kɛ ka baara kɛ. Ko n'o kɛra, Ala bɛna anw ya baaraw, a bɛ o ɲɛ an bolo, ka an ya baaraw ɲɛ an bolo. Ala m'o kɛla anw ye. Ala ɲɛ sinaya kɔfɛ tuguni, Ala ko n'i siranna Ala ɲɛ, Ala b'i jurumi yafa, ka an jurumu yafa. Ala m'o kɛla anw ye. Ko ne ye mɔgɔ min ka Ala labato ani kiraba kumakan labato, sallallahu alaihi wasallam, k'i ya ɲinɛ bɛ bonya dɛ. O ɲinɛ ye arijinɛ ye, ka arijinɛ d'a ma. Ala m'o kɛla ye. Kiraba ko, sallallahu alaihi wasallam: idha sa'altumul janna fas'alul firdaus. An bɛ Ala Taala dali ka an sabati arijinɛ firdaus kɔnɔ. Ala m'o kɛla anw ye, ka an bila kɔnɔ. Ala Taala m'o kɛla anw ye. An tɛ bila kɔni dɔwɛrɛ ye, a bɛ kɛ ni baara le ye. Ala kelenbagajiya ani Ala lanaya, a bɛ kɛ n'o le ye k'o sabati an bolo. Ala m'o kɛla anw ye. Hali sisan an ma fara, Ala bɛ an welela tuguni ko aw minnu ko aw lala Ala la, aw minnu ko aw sɔnna Ala ma, Ala ko ale ka jagoyali kɛ aw kan, ay furuda alaykum siyam, ale ka jagoyali kɛ aw kan sun ta doli la, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. A ka sun jagoya mɔgɔ tɛmɛn'u fana kan, mɛ est o n'an ta ye kelen ye wa, walima o n'an sariya ye kelen ye wa? Ducogoya kelen tɛ. An ta bɛ cogo min na, kalo kelen filɛ, dagamu min b'a kɔnɔ, yafa min b'a kɔnɔ, jurumɛ yafa min b'a kɔnɔ, tɔnɔ min b'a kɔnɔ, bénéfice min b'a kɔnɔ, o ni tɔ ta tɛ kelen ye dɛ. Ala k'o sɔɔdi ka d'a ma mun kama? Kiraba ni bonya kama, sallallahu alaihi wa sallam. O la ja, o sun ni jaga n'a donna, jaga nafa dɔ de b'a la. A nafa ye juma ye, Ala b'o de fɔ la anw ɲɛnɛ ko ni an ka sun don, Ala b'a ɲinina cogo min na, Ala ɲɛ siranya ko an bɛna sɔrɔ. La shakka fi, ni sun donna Ala kama, sun yɛrɛ doli yɛrɛ yɛrɛ t'a la. O e de ka ji min ka bɔ, walima ka dumuni kɛ ka bɔ, n tɛ n bɛ sun na, n tɛ sun na, yɛrɛ yɛrɛ t'a la dɛ. Fo ne ye mɔgɔ min kɔni da baara kɛ la, dɔ ko a bɛ fɛn kɛ, e non, ne bɛ sun na bi, walima fo n'i ya baara kɛ ka kɛ yɛrɛ yira kama dɛ. Sinon yɛrɛ yira t'a la dɛ. Kɔngɔ sɔminɛ min ni kabako ko dan nin, n'a kɛra i k'a don Ala kama, limɛnya bɛ na, siga fosi t'a la. O la sun dokunba, o de ye limɛnya sɔrɔli ye. An bɛ Ala dali ka limɛnya dumɛn d'a ma. Ala Taala m'o kɛla anw ye. O la o limɛnya nin fana tuguni, limɛnya yɛrɛ ye mun ye? Ala ɲɛsiran de ye juma ye? Ala ɲɛsiran de ye fɛn ye ni Ala Taala a ka danfɛn tɛmɛnnu, a ko olu laji, ka tila tuguni ka kira ya mantonw fana laji ni Ala ɲɛsiranya ye. A ko tiɲɛ yɛrɛ la, ale ka ladilikan di ahlu kitabu ma, kitabu dungo, n'o ye yahudiyaw ye ani nasɔraw ye. A ko o ma cogo di? Ani anw yɛrɛ n'an minnu ye kira ya mantonw ye, ko an ye siran Alaw Taala ɲɛ, an ye siran Alaw Taala ɲɛ. Ko n'i ma siran Alaw Taala ɲɛ, n'i ka Alaw Taala sɔsɔ, k'i b'a lɔn masaba nin, ale ta de bɛ sanfara 7 ye a n'a kɔnɔnafɛn, a ta de ye dugumafara 7 ye a n'a kɔnɔnafɛn. Ɔhɔn, e ka fɛn min kɛ bato fɛn ye o, ɔhɔn, o ya dugukolo bɛ min ye, o ya sankolo bɛ yɔrɔ jumɛn na, i b'o yira anw na kɛ. Fɛn min b'i bolo, e k'o minɛ k'e jigi b'o kan.